Are you ready? Yeah. Yeah. Are you ready? Yksi, kaksi, kolme. Liile, laile, allale ja laile. Liile, laile, allale ja laile. Mie on tässä laulamassa ensimmäistä kertaa. Mie on tässä laulamassa ensimmäistä kertaa. Laile, allale ja laile. Liile, laile, allale ja laile. Älkä saako saanomista neula silmän vertaa. Älkä saako saanomista neula silmän vertaa. Liile, allale ja laile.